peuhmah a min lo khial Siannu maw. Lungdam mahmah ei. Nidang ciangin hi, Pasian in ah ama gam le lei ah minthang semsem dingin zatsak ta hen. Tuna hehpihna tawh thugen dingte hi a mai gual ah mun hong la leuteh. Tuna i thugenna lamah mite, no e Lai Siangtho sungah mite i etteh le hoih i sak mahmah om tek ding ahi ve maw. Kei bang hileh pasal lakah kei i deih mite ka etteh mahmah pen Abraham te khawng tam mahmah maw, tua lakah Moses le Noah pen deih inah tua hanga tua a masa pena kong telkhiat masak hi maw. Tuna Mosi tawh kisai hong gen masa ding pen sawm lek inah lady first ci a i ciang inah Moses tawh thu hong gen masa ding penpen Dimdim. Tua khit ciang Zongek maw. Khat Moses, khat pen Noah maw. Tua Zongek le Dimdim. Tuna no kua hong pai masa ding, hong pai masa. Inah second set. Ya, adjustment ding teng hiat thum maw. Amau i meeting a, a kikup dan teng amau hong gel ding inah. Ken pen, a tawm pen minute 10 hi ding inah, a tam pen le 20 ciang bek. Tua a val a gelna le mat sawh ding inah, tua ciang i minute 10 a gen zawh kei a le mat sawh ding maw. Hih i kigenna pen mite, siam man, theih man cih dan hi lo inah, tua kipan kipat tah kei leng nidang ciang inah thugen dan koici gen ding cih pen en thei lua ih cianga hih AY hun pana mite thugen kipat tahna cia tua a kipan pan hi. Nidang ciang inah hih tenga om teng zong a ban a bana hong pai ding maw. Tuna Dimdim. Dimdim a sam masa ni. Just Ei, AY ten idea tuamtuam hong gel in lungdam hang in. I mat piak dan ding mipi inah hong theisak masa nuam ung ei. Hih pen kidemna ci hang inah mate, khat muhdah nang le Topa din pan theih bang pang ding cih deihna i zaw maw. Kidemna cih teh ei leitung kam a i zat ci nin maw. Hinah a full mark pen mat 10 hi ding hi, za pia ta leng zong kibang hi lel mate. Za pia ta leng zong kibang inah, mi khat cia full mark mat 10 hi ding a, mat piak dan ding pen a hun na khatna maw, minute 10 le 15 ciang, 15 val le tawmkhiam ding ci bang mate. 10 a cin kei deuh le tawmkhiam ding. A hun tawh mat kipia ding a, i a thugen siam dan mate, a mai om dan, a aw kaih dan ahi zongin ah mate, khut khawng pasak maw, ai ke kunte ta maw ci, tua zong mat kipia ding hi. Tua ciangin ah a hun tawh a om dan tawh ci ni, tua ciang a huam kim a mate. Tua thugen bang teng huam kim hiam mate, Lai Siangtho vive bel hi sam in maw, a huam kim hiam. Tua khit ciangin ah eite din ah pilna i lak theih ding mate, amah tua eite zong tua bang hi ni ci mate, a huam kimna tawh tua teng mat pia ding hi. Tua man ah mipi in zong mate, mat piate, tua tawh khat veina ding hi na. Tua zong kitheihsiam ding maw. Ci ni na, hih pen Topa din mapang ding deihna hi zaw hi cih kitheisak hang in ah, Mosi ten gen masa ding maw. Tua khit ciangin ah Noah te mate. Tua le Mosi thu hong gen masa ding, lia Dimdim khut bengna tawh muak ziahziah kawm in amah hun pia ni. Happy AY ci-in nong san masa ing. Mosi thu bel gen ding hi leng tam lua in ah, ken bel Mosi a mai hong suahna thu le tua pan a Midian gam ah a taikhiat tua thu teng ka theih bangin hong gen ding hi. Mosi pen, amah pen Levi suan pan a hong piangkhia in ah, amah suah hun laitakin ah pen Egypt gam a kumpipa in ah, hih Hebrew mite ta pasal a nei peuhpeuh pen, ta a nei uh ciangin ah ta pasal a hih nak le pen that ding in ah, ta numeite bek nungtasak ding ci-in ah thu a piak laitak hun hi. Tua laitakin ah Moses zong hong suak in ah, hong suak tak ciangin ah pen A nu in zong a ta pen it mahmah ahih manin ah kha thum sung pen sel hi. Kha thum sung sel khit tak ciangin ah pen sel zo nawn lo ahih manin ah, aman in ah hih law khat hong phan in ah tua law sungah Moses hong sial in ah gun gei ah phaikungte lakah va koih hi. Tua a koih ciangin ah kua bangci ding hiam ci a theih nadingin ah pen Moses a sanggamnu pen a nu in ah tua Moses a en dingin ah va sawl hi. Tua laitakin ah Pharaoh kumpipa i a tanute kisil dingin ah tui gun ah hong pai uh hi. Tua laitakin ah Pharaoh tanu in ah pen tua hih lawh pen, phaikungte lakah lawh pen hong mu in ah, tua a la dingin ah pen a nasem mite hong sawl hi. A nasem mite hong sawl hi, tua a sawl khit ciangin ah pen tua lawh pen hong la in ah, a hun tak uh ciangin ah pen naungek pen hong kap in ah, tua a muh tak ciangin ah kumpipa tanu in ah pen hehpihhuai hong sa hi. Hih naupang pen Hebrew mite i ta khat hi limlim ding hi, ci hi. Tua laitak i lain in ah pen a sanggamnu hong pai phei in ah, tua kumpipa i tanu kiangah, hih naupang Hebrew numei hong kepsak dingin ah pen Hebrew numeite khat kong sapsak ding hiam ci-in ah kumpipa tanu kiangin ah va gen in ah, kumpipa tanu in ah va sapsak in ci hi. Tua ciangin ah aman zong va pai sansan in ah hih naupang i a nu pen va sam in ah kumpipa tanu kiang va paipih hi. Kumpipa tanu in ah hih naupang kei a dingin ah hong khoihsak in, nang a dingin thaman kong pia ding hi ci hi. Tua ciangin ah tua nupinu in zong pen naupang la in ah va khoihsak hi. Tua naupang pen naupang hong khang toto a, tua ciangin ah naupang hong khan khit ciangin ah tua naupang pen tua kumpipa huang sungah hong paipih hi. Tua ciangin ah tua naupang pen tua Pharaoh tanu i a tapa hong suak hi. A min dingin ah pen aman Moses phuak hi. Bang hang hiam cih leh amah in tui sung panin ah amah a kaikhia hi, ahih ciangin ah Moses pen a ci-in ah a pia hi. Tua khit ciangin ah Moses zong kumpi innkhuang sungah hong khangto in, hong gol toto in ah, tua pan ah ni khat Moses a khan khit ciangin ah pen ama mipite kiangah pai in, amau i gimnate mu dingin ah Egypt, amaute i gimnate hong mu hi. Tua laitakin ah Egypt mipa khat in ah pen ama i a mi ahi Hebrew mi khat a sat a mu hi. Tua laitak aman zong a kim a pam teng en kawikawi in ah mi a muh loh ciang aman zong tua Egypt mipa pen hong that hi. Hong that hi. Tua a zing ciangin ah amah tua munah pai kik in ah, tua laitak ah Hebrew mite nih a kitawng na mu leuleu, a kilai na mu leuleu hi. Amah in a gamtapa, khialpa kiangah, bang hangin na lawmpa sat na hi hiam a ci hi. Amah in zong, kote tungah ulian ding le thukhen dingin nang kua in hong koih ahi hiam ci-in ah, Egypt mipa na thah bangin kei zong hong thah sawm na hiam ci hi. Tua ciangin ah Moses zong tua a zak ciang amah zong a mote kei hong thei taktak hi ci-in ah amah zong hong lau hi. Hong lau in ah tua pen aman zong hong ngaihsun hi. Pharaoh in zong tua thu a zak ciangin ah pen Moses pen that dingin ah hong zong hi. Ahi hangin ah pen Pharaoh kiang panin Moses pen Midian gamah a tai hi. Ni khat Moses tuikhuk gei-ah, tui hi. Ni khat tua Moses amah Midian a pai khit ciangin ah tuikhuk gei khat ah hong tu hi. Tua a tu laitakin ah pen hih siampi Jethro i a tanu sagihte tui tawi dingin ah hong pai uh hi. Tua hong pai tak ciang un ah pen amaute in pen tua tuite pen hih a pa i a tuuhonte a piak dingin ah hong tawi ding hong pai uh hi. Tua laitakin ah pen tuucing dangte in ah pen amaute hawlkhia hi. Ahi hangin ah Moses in ah pen tua tuucing dangte kiang panin ah amaute honkhia in ah tua tuite tawipih in ah tua bek tham lo in ah a pa i tuuhonte pen tui hong piaksak hi. Tua numeite inn hong tun tak ciangin ah a pa in ah bang ci hiam cih leh, bangci a tuni hong ciah, tuni a hong hih ci ciah bai na hi uh hiam ci hi. Amaute in zong Egypt mi khat in tuucing dangte khut sung panin kote hong honkhia a, kote a dingin ah tuuhonte zong tui hong piaksak hi ci hi. Amah in amaute kiangah, amah koi lai-ah om ahi hiam, bang hangin nusia na hi uh hiam, amah in an hong nekpih dingin ah va sam un ci-in ah sam hi. Tua ciangin ah Moses zong tua mipa kiangah a om dingin ah hong lungkim hi. Tua mipa in ah pen Moses tungah ama i a tanu Zipporah cih pen hong pia hi. Tua Zipporah tawh Moses hong kiteng in ah amau tegel kik sung panin ah tapa khat hong nei in ah tapa min pen Gershom in hong phuak uh hi. Tua Gershom pen bang hangin phuak hiam cih leh pen a khiatna in ah pen gamdang ah pemtate a cihna hi. Ken kong gen ding pen tua teng hi in cin, a dang bel i theih zawh nop lai leh Piakkhiatna sungah tampi pia om hi. Ken hih teng hong gen hi ning, ka lungdam. A masa in ah, Happy AY ci-in na vekun hong nusiat masa ing. Naupangte maw, hehpihna tawh hoihtak na ngaihsak un la, dotna khat dong, question khat tawh pan masa ni maw. Lai Siangtho sungah mawte, bang a leh, sakhi tuihup mawte, sakhi tuihup a omna, kua i tangthu a om cih naupangte kua tengin thei? A theiten khut lam o le. Tua hi leh kua i tangthu sungah om a le? Noah. Thei lua uh teh, lungdam ei le. A masa in ah, hih banga mawte, kei a kicing lo pen ci mai ni, note mai-ah, pawlpi mite mai-ah le Pasian mai-ah, Noah i tangthu gen thei dinga hun hoih hong pia makaite tungah ahi zongin ah, cidamna hong pia Pasian tungah lungdam kong masa ing. I hunte kipanna in ah, Lai Siangtho khat, mun khat simna hong nei ning. Hebrew a lian 11, a neu 7. Noah in zong a upna hang mah tawh mailama thupiang ding a muh theih lohpi mahin Pasian thugenna na mang a, teembaw khat pawlin a innkuanpihte tawh na suakta hi. Hih bangin a gamtatna tawh leitung midangte a mawh ahihna kilangsak a, a upna hangin mihoih hihna thu Pasian kiang panin a ngah ahi. I Lai Siangtho simkhiatte i biak Pasian ah eite tanciat a ding thupha hong piaksak ta hen. Genkhelh le, bangci dia, thugen pen a kipatcilna ahih cianga mawte, i genkhelh zong om dinga, i thugen pen a kizom lo zong om ding maw, ahih hangin ah a ngaihdan hong siamsak leu cin cing thu masa ing. A masa in ah, Noah i pa min a thei na om uh na le, Noah pa min. Lamek, Noah in ah, oh, sorry, Noah pa Lamek mawte kum 182 a phak ciangin ah i tapa khat nei in ah tua pen kua hiam cih leh Noah hi mawte. Tua khit ciangin ah, Noah zong, bangci ding hia, zi khawng hong nei in ah ta hong nei mawte, a tate in kuate hiam cih leh, Shem tawh Ham tawh Jafet mawte, ta thum, tapa thum hong nei in ah, bangci ding hia, Noah te hun lai-a pen, leitung mite maw, leitung mite pen gamtat uh sia mahmah in ah, bangci ding hia, Pasian pen phawk lo zah liang in ah, Pasian in ah amau tungah a piak, bangci a thupitna ahi zong mawte, na hih theihna ate ahi zong in ah tuate pen amau a piapa Pasian pen phawk lo in ah amau i deihna bek tawh nungta in ah mawte, tua pen, Pasian zong, tua dan a a gamtatnate uh pen, bangci ding hia, heh mahmah in ah, leitung pen susia maimang dinga hong ngaihsutna bang hong nei liang hi maw. Tua tak ciangin ah Pasian in ah Noah kiangah teembaw lam dinga, teembaw bawl dinga sawl mawte, sawl in ah tua ciangin ah, tua teembaw sawl ding, teembaw bawl dinga a sawl ciangin ah, Noah in zong mawte, Pasian kiangah nial lo in ah, Pasian in ah a teembawte tua dan, tua danin bawl ding hi, na bawl in ci-a a cih mah bangin ah thumang takin ah, bangci ding hia, bawl pah hi maw. Tua pen, tua leitung mi, bangci na, mi lian pipi, mi thupipi mawte, tua dante in ah, Noah in tua dan a teembaw a bawl lai-a pen, bangci ding hia, Pasian kiangah kisikna lungsim mawte neih sawm tuan lo in ah amau i leitung nopsakna tuamtuamte mah tawh kidiah a cipin ah mawte suk semsem zo hi. Tua pen, bang thupi sa hiam ka cih leh i Noah in ah tembaw tua dan a a bawl lai mawte, a set gingte khempeuh zong, bangci dia, teci, hih takah tuanpupate le kamsangte cih bu sungah na en leng mawte, a laimal mahmah ang sim leng. Noah in pen tembaw a lam lai-a mawte tui cinna tung nai lo in ah, i leikeu tungah tembaw lam ahi ve. Tua pen mun tuamtuam panin ah mite in tua tembaw en ding le a thuhilhte ngai dingin hong pai uh hi ci. Tembaw lamna a sekging heiging khatpeuh in mite tungah teci a pang na hi gige hi ci. Hih pen thupi sa mahmah ing mawte, Pasian i, bangci ding ah, Pasian i nasepna pen na a nengno cikah zongin ah Pasian in na sem in ah, i eite lungsim i ama lamah kihei theih nadingin mawte Pasian in tua na hong sem hi cih pen phawk ing. Tua ciang, tua dan ah, tui hong, bangci ding hia, tui hong lian, tui hong cin, tui cin hong tung ci ni maw, hong tun tak ciangin ah, tua Noah in tembaw a lam lai-a pen mite kisik a mawte Pasian kiangah, Pasian kiang zuan kik ding a, a thugennate zong maw, tuate pen mite na, i bangci dia, tua a gen laitak a pen tui cinna tung nai lo ahih ciangin mite in ah, Noah pen mihai bangci liang uh hi maw. Ahi zongin ah, tui cin hong tung tak ciangin ah pen amau i kisik kik in ah, tua Noah i thugente a man lam phawk kik uh maw. Phawk kik in ah, tua ciangin kisik kik in ah, bangci dia, tui hong liat ciangin, tui hong cin ciangin, a tembaw sungah mawte lut nuam a, a tembaw tung khawng luai kei uh. Ahi zongin ah, bangzah taka mawte tua tembaw sungah Noah in lut dingah a zol lai-a a lut nop lo uh pen, hehpihna kong kikhak ta ahih ciangin maw, tua pen amau lut thei tuan lo in ah, i bangci a tui hual khauh pipite khawng in ah amaute pen a ut uh zong ut kei zongin ah, i tui sungah, bangci ding a lenkhia veve hi maw. In tua tak ciangin ah, tua khit ciangin ah, Noah, tui, bangci ding a, tuicim hong bei, tuicim hong kang ci ni maw. Tua hun ciangin ah i Noah kiangah Pasian in ah i kamciam a piak pen mawte, i Pasian in ah mangngilh lo in ah i a kamciam mah bangin ah Pasian in tangtungsak in ah, i tua ciangin ah Noah le a innkuanpihte i himtak in ah, i bangci dia, nat bangmah thuak kha lo in ah mawte, tua dan ah amau innkuan le tua i tembaw sunga a lutpih ganhingte ahi zongin ah, i tuate khempeuh Pasian in ah tuicim tawh kipelhsak in ah cidam takin amau innkuan teng suaktasak maw. Ka hun tawpna in ah hih takah tuanpupa le kamsangte cih paragraph khat hong simkhia nuam ing, tua hong sim nang nei ning. Vantungmi, khen, tuanpupate le kamsangte cih khenpi giatna maw, tuicin khitte cih, vantungmi khat vantung pan hong kumsuk a, mihing hon zawh loh ding tembaw kongpi honsak a, Noah le a innkuanpihte le a sunga om khempeuh leitungah pai dingin a sawl hi. Noah zong Pasian kepna phawk gige in a masa penin biakna tau khat lam a, tua tungah sa siangte khatta le vasa siangte khatta tawh biakpiakna pia. Khrih tungtawna Pasian hotkhiatna hanga a lungdamna lak hi. Hih biakpiakna Pasian in sanga Noah le a innkuanpihte bek hi lo, leitung mahmah adingin thupha ngahna a suak hi. Pasian in a lungsim sunga mihingte hangin leitung ka samsiat nawn kei ding hi ci hi. Hih tengah khang tampite theih ding thu khat a om hi. Noah in lei hawmguak tungah hong kinga masa hi napi, ama ten nadingin a lam ma-in Pasian adingin biakna tau khat a lamsak masa hi. A gan neihsate tawm mahmah napi, Topa adingin bangmah it het lo hi. Tua mah bangin eiten zong lungsim cihtakna le deihsakna tawh sumpite i piak ding ahi hi. Pasian hehpihna le a hong itnate khempeuh tungah lungdamna i kohkhel lo ding ahi hi. Hih tengah Noah te mawte tembaw pana a pusuah khit cianga Noah in Pasian kepna phawk gige in a masa penin biakna tau khat lama cih pen thupi sa mahmah ing. Bangci ding hia, eiten zong i nisim nuntakna i zong mawte, Noah mah bangin na i thumanna le cihtakna i tei zong maw khahsuah lo in na i lungduai takin na Pasian in hong thupiakte zuih sawm in na i nisim nuntakna mawte, bangci ding a, midangte adingin a teci a pang hileh midangte adingin a lampi a lak i hih theih ciat nadingin a i biak Pasian in a i genkhiatte mawte kicing kei mah ta se leh i tan ciat nading Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam mahmah ei maw, siam thei lua. Tunah i veka i kihel theih ding ahi mete. Sumpi lamah pai ni inla, tua ciangin ah hehpihna tawh thu kigen laitak in ah hoihtakin i ngaih theih, ngaihdan i siam theih nading hong thum nuam ing mete. In ah hih thute pen i nuntakna i zat kik ding ahih manin ah, tua i ciangin ah thu kigen ciang hoihtaka ngai tek ni cin gen nuam ing. Tunah sumpi dong dingin ah AY neipa le Mawimawi a sawl hi ni inla, tua khit ciangin ah sumpi hong apsak ding Pi Man Lawh maw. Tua ciang sumpi don sunga la hong saksak ding Huai No a sam hi ni. Lungdam ei leh. Sumpi don khit ciang e mete, i sawm lek tawh ngaih cing. Na kigingkhol pah vo maw. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi ci tawh Topa min phat nang nei ning e. Zingsang nitak khuavak pha, sun le zan hun hoih hun manpha, nisim nong musak nong zangsak hi. Silh le ten ding nong guan hi, a sa buai tung an nong lui hi, a sapna khempeuh nong cingsak hi. Topa hi sa kei nong phawk ding, kei in kua hi lel tak ka hiam, kumpi lian pen pan kei nong itna. Hih mun thupha hang bek hi kei, na hoihna kiciangtan thei kei, kong gen zo lo tampi om lai hi. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi, na hehpihna kei a ding kicing hi. hi. Haksatna ka thuak hun ciang, na hoihna a kiam hi tuan lo, na itna a thuk zaw nong musak. Topa hi sa kei nong phawk ding, kei in kua hi lel tak ka hiam, kumpi le pempan kei nong itna. Hih mun thupha hang bek hi kei, na hoihna kiciangtan thei kei, kong gen zo lo tampi om lai hi. Na hoih hi, Topa kei tung na hoih hi, na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khituite cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei, ka kha tawh lungdamna za kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om ci thei, a tawntung in na kei tung na hoih hi. Na hoih hi, Topa kei tung na hoih hi, na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khituite cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei, ka kha tawh lungdamna za kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun nang sung a tawntung in na kei tung na hoih hi. Topa minthanna piaksak ta hen. Sumpite ap ni. Itna hehpihna tawh kidim Topa, nangma hoihnate kote adingin kicingin nisim nong itna nong hehpihnate hangin kote in nangma hoihnate phatin nangma nong itnate pulak thei ka man Topa, nuamin na min kong phat masa uh hi. Tuni in Topa aw, nangma hehpihna tawh ka ngah uh sum le paite nangma kiangah Topa ka phal zah ciat uh le ka hih zawh zah ciat uh kong puak kik uh hi. Nangmah in thupha hong piaksak inla Topa, nangma adingin a kizatna kizekna munte ah sum manphate nangma gam nangma lei a kek zo a suah theih nadingin nangma thupha nong piaksak ding utin na hehpihna ngen lungdam thu ko in nangmah Jesu min suan na khutsuah kong ap kik uh hi Topa Pasian aw. Happy way, happy way. Tuni a kong gen ding thu pen Mosi thu in ah, Mosi pen Egypt gam Goshen ah suak in ah, BC 1273 in ah Jordan gei Nebo mual tungah si hi. A zi pen Zipporah hi in ah, Kush numei hi in ah, a tapate pen Gershom le Eliezer ahi hi. A pa min pen Amram hi a, a zi min, a nu min pen Jochebed ahi hi. A sanggampa min pen Aaron hi in ah, a sanggamnu min pen Miriam hi. Adam panin ah Mosi ciang pen khang 13 pha in ah, Mosi panin ah Jesu ciang pen khang 50 le khang 6 a pha hi. Mosi pianna thu en suk ni. Levi innkuan sung mi khat panin ah Levi mi khat in Levi midang khat mah tenpih hi. Tua nu gai in ah tapa khat hong nei a, Faro in naupang pasal Israel mi hing khawi lo ding ci-in thu pia ahih manin ah, amah in tua naupang pen kha 3 sung sel hi. Naupang pen a sel zawh nawn loh ciangin ah lui gei-ah sial dingin ah a gel hi. Tua bangin ah naupang lui ah hong sial a, naupang tungah bang piang hiam ci-in a theih nadingin ah a sanggamnu a gamla sim khatah a dingsak hi. Tua laitakin ah Pharaoh tanu Bithia a kici in ah kisil dingin ah Nile gun sungah a pai laitak hi in ah, tua laitakin vantung mite in tua naungek cing gige den uh hi. Naungek omna a pai dingin ah vantung mite in Pharaoh tanu sawl hi. Naungek mit pana khitui luangte a muh ciangin amah in hehpih huai sa in naungek a la hi. Pharaoh tanu in tua naungek pen tui sung panin ah ka lakhia to hi a cihna in ah a min Mosi a phuak hi. Ni khat Mosi a khan khit ciangin ah a vakvak leh tua laitakin ah Egypt mite khat in ah a mipih Hebrew mite khat a sat laitak a mu hi. Amah zong heh lua ahih manin ah a kim a pam en in kuamah in mu lo ahih manin that in ah lei sungah hong phum hi. A zing ciangin a vakkhiat leh Hebrew mi le Hebrew midang khat a kilai a mu hi. Tua leh amah in zong, bang hangin ah note gel kilai na hi hiam a ci-in a dot ciangin a khat zaw pa in, kua in kote tungah thu khen dingin nang sia ahi hiam? Zan ni-a na Egypt mipa na thah bangin kote hong that sawm na hi hiam a ci hi. Mosi pen ka thusim kithei taktak hi ci-in ah lau lua ahih manin ah Arabia gam lamah hong taikhia hi. Tua thu pen Pharaoh in hong zak ciangin ah thah dingin Mosi a zong hi. Topa in a paina lampi ah ompih a, Midian gamukpa le siampipa Pasian maan a bia Jethro inn ah a tungsak hi. Zipporah, Mosi in zong Jethro kiangah hong om a, a tanute khat ahi Zipporah tawh hong kiteng hi. Zipporah in ah gaina ta khat hong nei a, a min dingin, kei in gamdangah pemta in ka om hi a cihna in ah Gershom a phuak hi. Zipporah in tapa dang khat hong nei kik a, Mosi in, ka pa Pasian in kei hong huhpa ahi hi. Pharaoh namsau panin kei hong hon hi a cihna in ah a min pen Elijah phuak hi. Mosi in Jethro tute sehnel gamah kum 40 bang a cing hi. Tua laitakin ah ni khat ciangin ah ni khat Mosi in ah sawlbawk kuang a mu hi. Tua sawlbawk pen a kon hangin ah vul cih bang om lo in ah kuang den hi. Tua leh a gei a pai phei leh Pasian in ah na khedap suah in, na mun siangtho hi a ci hi. Tua bangin in theihsa bangin gen to leng Pasian in Israel mite hon dingin Mosi teel hi. Tua sehnel gam sungah vantung mite in amau khuavakte uh tawh Mosi omna tan a, tua mun panin Kha Siangtho humopna tawh Piancil Lai Siangtho at hi. Tua leh Aaron tawh Pharaoh kiangah Mosi hong pai uh a, tom gen suk leng. Gimnate 1 panin ah 9 ciang dong tung in ah, ahi hangin gimna nunung pen a pai hong tun ciangin ah nawlsa takin ah Pharaoh in paikhiasak hi. Israel-te zong San Tuipi ah hong tung uh a, tua laitakin ah Egypt mite in, Egypt galkapte in hong delh uh hi. Tua ciangin mipite in ah kiko uh a, Mosi kiangah, bang hanga hih tengah a si dingin paipih na hi hiam? Egypt a om lai leng ka ut bangun na ka sem thei uh hi, a ci hi. Tua leh Mosi zong Topa tungah hong kiko a, Topa aw, hih mite in kei hong phunsan in ah suang tawh hong deng lum dekdek uh hi. Topa aw, bangci ding ka hi hiam, a ci hi. Pasian in zong dawng in ah, na ciang tawh tua tuipi sat in, a ci hi. Tua leh Mosi in zong tua tuipi hong sat in ah khen nih kisuah in ah Israel mite nuamtakin a pai thei uh hi. Tua bangin ah Israel-te zong paipai laitakin ah nek ding hong om lo hi. A nek ding teng hong bei uh hi. A nek ding teng hong bei hi. Tua ciangin ah mipite hong phun leuleu uh a, bang hangin hih tengah a si dingin paipih na hi uh hiam? Nek ding ka nei kei uh hi, ci-in ah kiko tak ciang Mosi in zong Pasian kiangah hong kiko a, Topa aw, hih mite ken bang pia ding ka hi hiam? Bangmah ka nei kei hi. Bangmah ka nei kei hi, a ci hi. Topa in zingzian giahphual mai-ah an kong zusak ding hi, a ci hi. Tua leh zingzian ah mipite in a lamdang na khat mu hi. Tua pen mipite in, Israel-te in a min bang hiam ci-in ah thei lo ahih manin ah a min dingin manna ci a phuak uh hi. Tua teng pan gen to lai leng, Israel-te in ah Rephidim a kici mun khatah giahphual hong sat uh a, ahi hangin ah mipite adingin ah dawn ding tui a om kei hi. Tua ciangin Moses dawng uh a, ka dawn ding uh tui hong pia in, hong ci-in ah Moses in zong, bang hangin ah kei hong tawng na hi uh hiam? Bang hangin Pasian zet ding na hi uh hiam? A ci-in a dawng hi. Ahi hangin tua lai-a mipite dangtak uh a, bang hanga dangtak a si dingin hih teng hong paipih na hi hiam? Kote le ka tate uh le ka ganhingte uh Egypt panin bang hangin paikhiatpih na hi hiam? Ci-in ah Moses zong Topa tungah hong kiko a, hih mite bang cih ding ka hi hiam? Amaute in suang tawh hong denglum dekdek ta uh hi, a cih leh Topa in, Horeb a suangpi ah ka na ding ding hi. Tua suangpi khatvei sat lecin tui hong phulkhia ding hi, ci-in ah Moses zong tua bangmah in ah pai in ah, ken tui kong pia thei ding hiam, en un, ci-in ah tua suangpi nihvei hong sat hi. Tua teng pan tui hong phulkhia in ah mite adingin ah dawn ding tui hong paikhia hi, hong phulkhia hi. Ahi hangin Pasian in Moses gamtatna pen hoihsa lo hi. Bang hiam cih leh Moses in Pasian minthangsak lo hi. Tua bang teng tawh kum 40 bang sung bang Israel mite hong paipih a, Kanaan gamah a lut ding uh ahi ta hi. Ahi hangin ah Pasian in Moses kiangah, nangmah in Kanaan gam sung na lut thei kei ding hi. Bang hiam cih leh Horeb a na mawhna in ah na lut thei kei ding hi, ci-in ah Moses zong thum a, Topa aw, ka mawhna hong maisak in, Kanaan gam lutsak in, a ci hi. Pasian in zong, na mawhna kong maisak ding a, ahi hangin na lut thei kei ding hi, ci hi. Tua leh Mosi zong Pisgah mual tungah hong kahto in ah, tua tengah Pasian in ah Kanaan gam sung, Kanaan gam khempeuh a lak hi. Bek tham lo in ah Israel mite kumpi dinga kipan a kamsangte le Jesu sihna dong a mu hi. Mosi in ah vantung khuapi a muh ciangin a mel hong tang a, ama thuakna le Pasian thuakna, Pasian Tapa thuaknate a teh ciangin ah tomno khat a thuaknate cih tham sa lo hi. Tua ciangin ah Mosi zong a uh tawpna hong sang in ah a si hi. Tua laitakin ah Satan zong Mosi in ah Kanaan gam lut loin si ahih manin ah gualzo kisa in ah a nungzuite tawh Mosi luang a um ci uh hi. Tua laitakin ah Khrist mahmah Mosi luangah pai in ah Kanaan gam sanga a manpha zaw vantung gam a mu dingin ah a lato hi. Tua in ah hih teng panin ah i lak theih ding pilna i lak theih nadingin ah ite in bang zahtakin i lungduai hangin mawhna khat in tua teng i sep na hoih teng khempeuh susia hi. Tua ahih manin ah eite zong a tawp dongin ah lungduai in citakin i om zawh kim nadingin Topa in thupha hong pia ta hen. Vekpi in ah Happy AY cing lo sen masa ing. Tuni kei kong gen ding thu ahi a le pen Noah i thu maw, Noah i tangthu pen a neu pen pan a gol dong pen a za ngei lo zong kiom lo ding, tua ciang a Lai Siangtho hi ta leh hih Tonpu pate le kamsang sungte ahi ta leh maw, a sim ngei lo zong kitam khol lo ding e maw, tua i ca theih sasa hi ta leh gen ning maw. Migun khat ken zong zong ek dan ang dong ning maw. Noah tuicin a tuna maw, tui pen ni bangzah sung khang a leh a thei om na? Hi lo, sun 40, zan 40 hi lo, ni bangzah sung tui khang? Kimpu man maw. Ni 100 le ni 50 sung tui khang, tui pen kiam vet lo ai ve, tua i ciang a tun ong gen bualbual ning na maw, a kituak lohna khong om a le zong no le no in Tonpu pate le kamsangte khong ah na sim gawp un la, dimtaka na ngaihsiamsak gawp un maw. Noah i khangtang thu pan tawm khat gen ni maw. I hun ngah pen minute 10 pan minute 20 sung ai cia tam mahmah lel mate. Bang ci leh kei zong la thugen khong man lang lel kaih cia minute 5 sung khong a zong man thei kaih ciang a maw. Lau lo leng ka dip khong ko lo leh pen minute 5 sung khong a a pat pan a tawp dong khong kei mansak thei ziauziau kaih ciang a maw. Tua hi na. Noah i tangthu ahi leh pen hia Adam hun pana sim leng pen maw, Noah i pen khang sawmna, khang sawmna hi na, a pa pen Limmat maw. Hi na. Tua ciang a tuicin tun ma hi leh pen leitung piancil a hi leh pen Pasian in pen mihingte hi leh pen ama lim le mel i suna zong bawl maw. Tua ciang a na khempeuh hi leh pen hoih dimdem, singkung lopate a kipan tua khit tak ciang a hih gam sung khong ah hi leh pen singkungte pan pen nim di lian na pakte bang pen namtui mahmah maw, luituite khong luang sialsial in ah bangzah ta etlawm a bangzah ta nuam ding maw, na mitkha na bawl leu teh. Tua dan hi na, tua pana Adam ten mawhna ang bawl maw. Adam khit ciang Adam i ta Sek maw, Sek in Sekte hua Kaite, Sekten maw mawhna ang bawl in ah, tua pana maw leitung in pen samsiatna a zah ni a bang ong a, a hiang pen leitung pen bangci dia, tua zah pia kisia khol nai lo maw, etlawm mahmah lai. Lawm mahmah lai inah tua pana i mihingte pen khang khat khit khang khat ong sia semsem, ong sia semsem inah tua cianga Noah i hun tak cianga i leitung pen Pasian in sia sa lua ta, mihingte hi le pen mawhna sungah kilut tektek maw, mawh ci thei pipi inah i bangcia tua i mawhnate pen kinusia nuam lo inah i Pasian minthan nading khonga i pilna, i siamna, i hauhnate pen kizang nuam lo inah maw, mawhna sungah ang lut semsem tak uh cianga Pasian in i leitung bel piangsa nawn lo. Tuicin tawh sawm ning e ci Noah kiangah thu pia. I tua Noah in tembaw a bawl ma hi le pen i kum 120 maw, tuicin tun ma kum 120 a kisap a i Pasian in Noah kiangah hih leitung pen tuicin tawh, tuicin tunna tawh sawm ning e ci a man tua dana gen maw. Tua pana i tua lai-a mite in hi le pen Pasian i bawlza hi i singkung lianpipite nuai khawngah amau hi i milim biakna khawngah nei maw. Tua cianga i hi bangci dia i amau i pilna siamnate tawh i khat le khat i kidemna khawngah maw, inn le lo khawng lam inah khat le khat kidemna khawngah i tua dan khawngah amau nei uh e maw. Tua pana mihingte in kisia semsem tak cianga tua dana Pasian in zong Noah kiangah thu pia, thu pia inah tua pana i Pasian in Noah thupiak a pen maw, tembaw a sauna pen i pi 400 le pi 50, tua cianga hi a nan maw, bang le a lia pen pi 400 le pi 50, i a nan pen i pi 70 le pi 5 hi inah a sanna pen pi 40 le pi 5 ci dan khawngah a man a bawl dan dingah kipan a tih a cia maw. Pasian in Noah hiau nang tembaw bawl lo ci dana a mawk gen hi vet lo ahi ve. A pi tawh a man gen siset maw, tua cia a tembaw lam dan ding bang hi le pen a man i inn dana ci hiah tuanpu pate le kamsangte na sim leute maw, kician mahmah. Inn dana pek dide pian inah maw, i kongkhak pen a pang a pa ci, tua cianga hi i a tungte a hi le pen ci bangci diam na khat i a li yau a ngah nading bang a le khuavak a ngah nading he, khuavak a ngah nading a maw, tua dana i a man a paute phau inah tuate sung pana inn dei tuamtuamte a pen i khuavak tuam, khuavak ngah maw, a inn tua tembaw hi le pen tha thum pha hi ci. A tembaw pen tha thum pha maw, zong nop ci le da ding ei ve, na mitkha na ngaihsun ziau leute. Tua dan hi inah tua pana Pasian i bangcia thupiak dana maw, Noah in pen bawl siset a man tua dana bawl inah tua hun lai-a hi le pen Noah i bekin a bawl hi lo maw, Methuselahte innkuan in zong pen i tua i Noah i tembaw pen amau bawlpih inah tua cianga i tua lai-a Noah i tembaw a bawl lai-a hi a siging a heigingte in pen maw, i hi i mite tungah pen teci pangpang na hi maw, teci pangpang na hi inah tua hi le pen i Pasian thu pen Methuselahte innkuante khawng in zong maw, Noah tawh kibanga i mite pen hi mawhna sung pana i bangci dia a paikhiat theih nading uh maw, Pasian lamah a kihei kik theih nading amau tua dana i Pasian thu tangkote le mite na awlmawh lo a, hih pa bel mihai hi e, hih zahta khua unte hoih inah maw, bangmah yati utu piang le mu la om lo a, bang hanga hih dana i tuicin ong tung ding hiam, amau tua dana ngaihsun e maw. Ngaihsun inah tua pana amau hi Noah i thugente um lo. Noah in zong tembaw dan mang lam inah i mun tuamtuam pana miten pen tua thu a zak ciang lamdang sa inah Noah i tembaw bawl, i a bawl pen maw a en ding ang pai. Tua ciang mi pawlkhatte hih pa thugen ahi takpi mah diam ci dan khawngah kipan amau le amau khawng kidong a, hiang la pawlkhatten la um lo ci dan khawng e maw hi inah. I tua pana Noah in a damdama tembaw ong bawl bawl, ong bawl bawl inah bawlbawl khit tak cianga i a tembaw ong man ci mai ni maw. I a tembaw ong man tak cianga a man i Pasian i thupiak ni ciang, Pasian in thu pia maw, tun na tembaw bawl man khin ta nei ciang na tembaw sungah lut o ci inah i Pasian in thu pia inah tua cianga i Noah i te innkuan maw, a zi, tua cianga Noah i a tate hi le pen Shem, Ham le Jafet te maw, tua le ama i a mo teng thum maw, a tate i a zi a mo teng thum tawh amau pen innkuan giat phai ve. Tembaw sungah, Pasian in a thupiak ni cianga tembaw sungah i lut maw. Tua tembaw sungah a lut khit uh ciang zong i ni sagih sungah pen bangmah ci nai vet lo, khua unte zong bangmah yati utu piang le mute zong om lo, nite sa, luituite zong a luan ngei mah a luang maw. Pakte zong a pak ngei mah a pak ei ciang min bel a hih pa thugen bel um khang. Tua dan khawngah kici kei uh e, tua pana a ni sagih sung bang bangmah si lo, a ni giat ni tak cianga i hiah vana i padim pauhte maw, i meilomte ong kai inah guahte ong zu maw. Ong zu inah tua cianga i guah pen zu bek tham lo inah i hih lei pana maw, leisam pen tui ong phul lai ve. Tui phul thei ding ve hang, inn lam khawng zong maw, i tua dan mu ngei ci le. Tua pen hih dana ang kikhawh zauzau uh ci, hih lei a tui a phul tawh maw, vana i tua tuisam tawh a kigawm ciangah tui pen a ni a ni ah hong na sia semsem, hong khang hong khang inah sun 40 le zan 40 gua hong zu, hong zu inah tua hi le pen Noite innkuan pen teemaw sungah lut khin ta. Tua pen Noite innkuan bek hi lo teemaw sungah a lutte pen maw, i ganhingte a, ganhing maw, gamsa a dik pen pan hi a, a gilo pen pan a dik pen dong maw, i gamsate inah sa siang ahi a le kop sagih maw, sa nin ahi a le Lai Siangtho sungah bel kop khat ci hi a, tonpupate le kamsangte bel kop nih ci na maw. Tua dan a hong lut uh ci mai ni maw. Hong lut in a tua pana ni 40 le zan 40 gua hong zu na, tuite hong khang semsem. Tua pana miten aw, i gua a zuk cih la pen miten pen tua zah pi a, a masa pen miten tua zah pi a um nuam lo hi napi in a hiang gua khong zuk tak cianga bel maw, miten hong um ta, aw, hih pa thugen bel a man hi cei maw ci. Tua i gua a zuk ma miten i Noah thu pen mihai cih dan a ko khong a pen Noah in pen ama upna Pasian i bang ci a, a thupiakte maw, aman a muh khol lai loh thupiakte um ai ve, um ai cianga pen maw, bang ci dia, i aman pen hih a teemaw pen i kum 100 le kum 20 tungtawn bang aman damna ma hong bawl maw. Tua Noah i upna pen bang dan hiam cih leh hih i pimpei, hih huih, pimpei khauh a kipei sungah maw, i suangpi dan bang hi ci ve, bang zahta khauh ding hiam maw. Miten a gensiat a aman awlmawh lo, awlmawh lo na ama upna mah aman len cinten, len cinten inah tua dana ong na khat inah tua pana i tua teemaw sungah ganhingte, sasiangte, saninte a kipan maw, i tua dan a kopkop a hong lut inah tua vasa lengte bang hi le pen huih dana ging maw, tua vasa lengte bang pen nasia lua kisa, meilomte bang liah dektak uh ci ve. Tua vasa lengten pen ci, tua vasa lengte pen ci vantung miten makaih a maw, hih teemaw lamah a lutpih uh maw. Amau pen a mawkmawk a leng hi vet lo, vantung mite i makaihna vive tua dan hi inah. I tua pana a tui zong khang inah, i tua dana guah zong zuzu, tua hi le pen mite pen maw, Noah i teemaw sungah lut nuam a maw, tua Noah i teemaw i tua i a kawmte bang amau hi dana sukkek sawm maw, a hiang ngah lo. Bang ci le hih teemaw pen Pasian i lampih ngiat ahih cianga maw. Tua cia tua i a teemaw zong vantung miten pen a cing ngiat. Tua dan hi inah, tua pana i ni 100 le ni 50 sung bang maw, i tui pen hong khang kiam vet lo. Tua cianga tuihualte bang bang zahta nasia hiam cih le pen mualtung i, mualtung sang penpen tung pan maw, pi 20 le pi 2 ciang bang pen tuite pen i hong khang to lai ve, bang zahta nasia ding hiam cih le maw. I tua dana hi inah tua pana ni 100 le ni 50 sung bang pen tuite hong khang kiam vet lo inah. Tua pana i tui, na khat Noah in maw, tui kiam ta maw, kiam lo maw ci a theih nadinga a masa pen aman hiah i va-ak khat khah masa. Tua va-ak khat khah masa, va-ak zong a tut nading om lo ciang lengleng, tua ciang aman vakhu khah, vakhu zong tua dan mah ciang a nih veina vakhu a khah cianga pen vakhu in pen maw, olive teh maw, tanluin teh khat aman a tuk thak khat maw. Tua pen a muk ah hong tep in ci, hong tep in ah aman ciahpih. Tua khit tak ciang, tua khit zawh ni 7 leuleu khit tak cianga i vakhu a khah cianga tua vakhu pen hong ciah nawn lo, tua ciang aw aman tui kang tai ve maw cih thei. Tui kang tai ve maw cih thei na tua pana. Tua hi le pen Noah te i a teemaw pen maw, i Ararat cih i mual tungah a teemaw pen kingai ve. Tua ciang Noah in teemaw a lam a hi le pen aman hih lei keu a, lei keu a a lam maw. Tua dan hi inah tua a teemaw pen Ararat cih mual tungah hong kingai inah tua pana i lei keu ta ci a theih cianga i Pasian i thupiak mah ngak maw, Mosi in bang ci le i a lut dinga zong pen aman Pasian i thupiakna tawh hih teemaw sungah lut ahih cianga i a na khat ding ciang zong maw, teemaw sung pan a pusuah ding ciang Pasian i thupiak mah ngak inah tua pan Pasian in i hih teemaw sung pan ciah thei ta, lei-ah om thei ta uh cei a cih cianga amau zong a innkuan ah lei-ah hong kinga maw. Lei-ah hong kingak tak cianga pen Noah in pen hiah biakna tau khat hong lam maw. Aman pen Noah hi le pen amah i lokhong masa pa maw, lokhong masa pa hi inah aman hiah i biakna tau ah, Pasian biak nading biakna tau hong bawl le tua tengah aman i sasiangte maw, huih laka leng vasate hi ta le sasiangte hi le Pasian biakna tau a, biak nadinga hong bawl inah tua a namtui pen Pasian a zak tak cianga i a lungdam inah maw. Tua kipan inah hih leitung pen ci i tui tawh ka sawp nawn kei ding hi maw ci inah aman hih mihing le i Pasian kikala i a kamciam maw, i rainbow bang a le sakhi tuihup, sakhi tuihup maw, tua tawh i teti lak maw. Tua hi ciah eite zong tua tekah i muh ciah aw Pasian in hih Noah i hun lai-a i hong kamciamna ahi ve maw ci i phawk det ding maw. Tua dan inah tua pana i hong gen suk samsam ning inah maw. I Noah in pen A tangthu teng a vekpi a tomkim cing ding hang gen ziau ning maw. Noah in pen a tapa thum a neih lakah, Noah in lo kho in ah tua a lo khohna sungah aman i lenggah i cing maw. Tua pana aman hih a lenggah pen kha, lenggah zu pen hong kham in ah a puanbuk ah hong na khat tak ciangah i hong lup tak ciangah a tapa Ham in hong mu hi ve. Ahi hang Ham in pen aman va sehseh ding ci lo in ah i a sanggam tegel nih va sam e maw. A sanggam tegel nih va sam ahih ciangah, tua pana i Ham in pen samsiatna ngah maw. Bang dana samsiatna ngah hiam cih leh pen Ham pen a sanggam tegel nih sila hi dinga i aman tua dana samsia maw. Ahih ciangah hih Noah i tangthu i ngah i gen, i zakna tungtawn maw, i simna tungtawn bang ngah hiam cih leh pen i Noah i dana maw, i muh nai lo i Pasian in hong kamciamte zong um tentan ding maw. Bangzah ta miten i bang ci ding hiam, hong ek ko zong ci mai ni, hong hau ko zong e maw, i upna pen khahsuah lo dinga maw, i kipsak ding maw. Tua teng hi ci, kong tangthu gen a sau lua dah leh. Sorry. Lungdam mahmah ei, siam thei mahmah mate. Tuna lasakna lamah pai ni inla, Pa Langpi lasa dingin a sam hi ni maw amah. Jesu min tawh a sam hi a ngei le amah khutbetna tawh muak ni. Kinging kei mawk hang in, hembut vat hin mawk in, khelh leng maisak vo. Somkal sung khualzinna ah Topa tawh tonkhawm in, hong lamhilhna bang zui ni. Lungnop kicing hong pia ding hi. Hia om ung Topa na tate, mom no zai thang hatsak in. Hong laibu lom kaikhawm ding, kei hong zang in. Mimawh liangvai hing Topa, siamna khat zong nei keng. Hi zong kei hong kipia ni. Ka hih bangin kei hong sang in. Hia om ung Topa na tate, mom lo zai thang a sak in. Lo lai bu lom kaikhawm ding, kei hong zang in. Sawl bang i heina peuh a, Topa tawh tonkhawm in, hong thumna bang zui ni. Lungnop kicing hong pia ding hi. Hia om ung Topa na tate, momno zai thang a sak in. Lo lai bu lom kaikhawm ding, kei hong zang in. Hia om ung Topa na tate, momno zai thang a sak in. Lo lai bu lom kaikhawm ding, kei hong zang in. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lungdam mahmah ei, siam mahmah ei. Ei pawlte pen mate pit taing thaung dana mate a kilotna a thaung lianlian, AY kamciam ah zong mate lungsim sungah la sia den ding ci ken dena em but kha em, em but mah maw, in la hoih mahmah tawh hong sa ahih manin zong lungdam mahmah. Tuna Moses thu tawh a gen ding pen hong om thei lo ahih manin ah, Noah thu hong gen dingin ah Tangkhai Bawi a sam hi ni. Na vek un AP, AP a huai cin, AP a, happy a huai cin, no sin masa ing. Hi zong ka khialhna khat hi pah hi maw, na ciamteh pah un. Tun, tua kong gen ding pen Noah ci tawh, Noah i ci tawh hi na. Ei i san a aw dan bel, ei i deih dan tekin a mun a man ding thupi na. A min pen ei i deih dan tek, a aw pen ei i deih dan, ei i gen dan tek kibang lo hi teh, tun hong pan suk pah ning la. Hong kinawh zanzan kha mai thei, minute 5 ma zong man thei maw, a yang bel, a sau zawk le bel lawng kat hi ding maw. Noah i pen Pasian in leitung a bawlna, leitung mihingte pen tampi tak a pha dingin Pasian in thupha pia hi maw. Leitung mite pen hong tam semsem in ah mawhna zong tam semsem. Mihingte pen bangzah takin mawh hiam cih leh, vantung mite in leitunga mihingte deihguah in, hih hong simsuk ning, a Lai Siangtho mah in hong sim ngiat ning maw. Ei pawlte pen Lai Siangtho mah a deih ngiatngiatte hi teh. A Lai Siangtho mun mah tawh hong sim ning la, na cimtak kei un maw. Vana Piancil lian 6 a neu 2na, vana om mite in leitung mite tanute hoihsa uh ahih manin a deih bangun amaute zi dingin a la uh hi. Cihzah liang donga leitung mihingte kimawh ta maw. Tua hi ciangah mawhna pen tam mahmah. Tua khitteh tu A lian 6 a neu 11na, tu-in Pasian muhna ah leitung sia a, leitungah ngongtatna kidim hi ci. Pasian muhna pen a sia vive hi ta maw, leitung mite pen. Tua khit teh a lian 6 a neu 6na ah, leitungah mihing a bawl pen Pasian khial kisa a, tua thu in ama lungsim dahsak hi ci hi. Pasian in leitung mihingte pen a bawl pen khial kisa mahmah ta maw. A tua kawmkal ah Noah pen Pasian zahtakin Pasian a it mahmah khat hi. Noah pen a thuman mi khat ahi hi. Tua zah a mawhna a tamteh Pasian in Noah sawlin teembaw bawl dingin sawl ta hi. A teembaw a sauna, a peknate gen leng bel kiciamteh zo keng cin maw, a ken sim leng zong sau lo mahmah hi teh. Noah teembaw bawl ding Pasian in hong sawl a, Noah in zong hong bawlbawl ta hi. Hong bawl laitak khawngin amah pen hua a leitung mihing Noah sim loh, Noah le a innkuanpihte sim loh pen mi mawh vive hi ta. Pasian deihna bang a nungta lo maw. Pasian deihna bang a nungta lo, amau deihna bang a nungta vive hi cianga. Noah i a sanggam cih lah hi lo, a kinaipih liang dingte khawng nangawnin nuih cia, ko bawl gawp inah, Noah in teembaw bawl ding hong pai uh, teembaw sui ding hong pai uh a cihteh, a tanau kekkek an ngawl ding bang le tavuan a nei lai dingte khawngin, nang na suisui pha lo, a man leng suisui ding hi mai, ko man nai kei ung ei cih dan khawngah na simmawh in na ko, na nuihsan lai uh hi ci. A tua hunte zong Noah pen na lungkia tuan lo, amah a nasep zom veve inah, teembaw hong lamlam inah tua khitteh a teembaw hong lam khit ciangin, hong lamlam inah tua khitteh ganhingte zong a nupa kopkop in a siang le a siang lote a vekin hong kaikhawm inah, teembaw sungah hong lut, a banbanin hong lutsak ta hi. Tuate a zite unah, hih mihaipa uh na cih pen uh hang khat nei limlim inteh a cihteh, a papite un, lawmpa dawm kei ve, liatliat bek ganhingte a kopkop a teembaw sungah lutsak thei ci-in nuihsan zaw lai uh hi ci. A tua khitteh a ganhingte a banbana hong lutsak khitteh Pasian in tua zah a mawhna uh pen, tua zah a hong mawhmawh khit uh teh, Noah i le a innkuanpihte zong teembaw sungah hong lut ta uh hi ci. Tua hong lut uh teh, hong lut khit uh teh, vantung panin vanglianpi tawh vantungmi hong kumsuk inah a kong, a teembaw kongkhak khaksak hi ci. Amau khak loin vantungmi in khak hi ci. Tua khitteh ni sagih sung, kal khat sung bang guah zu pah nai lo hi ci. Noah in tua teembaw lam ma in zong tuicin tung ding cih pen a gengen khitsa hi napi in leitung a dangten kuaman ki-um nuam lo maw. Thuman pen, Pasian thuman pen amau um nuam lo in amau deih bang gamta uh zaw hi cia. Thuman pen ngai nuam lo in amau deih bang gamta ta in tua khitteh kal khat sung bang teembaw sungah kong a kikhak khitteh Pasian vantungmi, tuicin tung pah lo inah kal khat sung siset teembaw sungah om lai uh hi tuak hi. Tua khawngteh ua a midangte inah hih mihaite innkuan teembaw sungah kal khat sung kibilh ci bai ve uh maw ci inah nuihsan lai uh hi. Tua khitteh a nite hong cing toto ta, Moses khawng va tungto inah. Noah, tua khitteh ni sagih sung bang guah zu pah nai lo inah om laite mihing tua leitung mihing, Pasian deihna bang a ut lo a, amau deih bang a gamtate inah ni sagih sung bang sawt lai hi teh amau bel lungnuam mahmah lai, amau deih banga om om lai uh. Kitenna, kipina, molakna khawng amau bawlbawl lai inah a duh a deih teng uh nene lai uh hi ci, kal khat sung bang. Tua khit teh tua a ni sagih hong cing khit teh vante hong dum mangin, tua khit teh meipite hong vom manginah, tua hun teh tua a um lo mi pawl teng pen hong patau pianpian ta unah, tua khit teh a tui pen leinuai pan zong hong phul to, hong phul khia inah, tua khit teh vantung pan zong tampi tak hong zu. Tua pen pawl, tua a sim mawhmawhte guah zut kipat ma cinah a akpite uh a kine thei lai ding teng go san unah ne inah, tua khit teh a nek khit uh teh a tate uh a bawmpi sungah pua inah a sang lam manawh in tai kei sam ta uh hi. Ahi hang tua hun teh bel zekai lua ta uh hi. Mualsang lam a delh a tuhtuh hang unah a tui khang semsem inah a tui in tum veve hi, kuamah suakta om lo. Tua a simmawh pa khat bang a tembaw kongah kiluai ganggang inah tuicin tungin, a tui khang ta ciah a tembaw a kiluai ganggang hang a tuipi in a sat khia veve hi ci. Tua mah bang ei leitung mihingte zong a thuman i theih khit teh lungmuangmuang lo a, ei ut banga gamta lo a, Pasian thuman i theih leh hangsan taka i zui ding. Tua hanciam tek ni. Tua khit teh a Lai Siangtho mah hong No i Piancil sung pekah om ka sak leh mahte lak khawng ah na om zihziah inah nak buai peuhmah hi. Tua hi ciangah tua a leitung sawp hun ding pen tua mi tampi takte, Noah ite innkuan ahi lo mi tampi takten za napi inah lungmuang inah amau deih bangah gamta ta lai. Ahi ciangah tua mah bangah hun nunungte Topa Jesu hong pai dingte ei zong Topa Jesu hong pai ding hun tun Lai Siangtho ah i sinsin i cah tuate um ding a, Pasian hong pai hun ding pen nisima a nai hihnate i phawk semsem ding. Tua hi ciangah Noah i hunte, Noah i hun lai zong amau zong a ni ding a nai dingte thei khol lo. Ahi ciangah amau a lungmuangmuang in amau deih bang gamta ta. A ni le a nai hun ding kuamah in thei lo a cih mah bang ahi zongin a Lai Siangtho in sim pah lo ning. Ahi zongin a ni le a nai hun pen kuamah in thei lo hi. Vantungah a om vantung mite ahi a, Tapa nangawn in ahi zongin thei lo a, Pa Pasian bek in, Pa Pasian bek in thei hi. Noah hun lai-in up hun lohpi khat in tuicin a tun bangin mihing Tapa zong up hun lohpi khat in hong pai ding hi. Tuicin a tun ma hunin teembaw sungah Noah a tum ni hun ciang dong mite in an ne zu ne in om uh a, mo kipi mo kikha in nuntak ngeina bangin om uh hi. Tua dana nuntak ngeina dana i om om lo ding maw? Ei i deihna banga i om om lo ding. Tuicin hong tungin tui in mi khempeuh a tupcip hun ciang dong kuamah in bangmah thei lo mah bangin mihing Tapa hong pai ciangin zong kuamah in theih khol lo ding uh hi, ci hi. Tua hi ciangah ei zong Pasian hong pai hun ding pen Noah i lah om sam lo hi ciah maw ei kiangah. Tuicin tung ding lah, hong genkhol ding lah kuamah om lo. Ahi ciangah ei in Lai Siangtho i simna tungtawn a kiging tawntung ni maw a kuamah peuh. Noah hun in uplohpi in tuicin a tun bangin mihing Tapa zong uploh hun khat in hong tung ding hi. Teembaw sungah Noah lut in tuicin in mi khempeuh a sihsak ni ciang dong tua hun a mite in an ne zu ne in om uh a, mo kipi mo kikha in a om uh hi. Tua dan hi inah Lai Siangtho laibu khat peuhpeuh lah Lai Siangtho mun a pa kei lah kei bang a sang thei lo hi leuleu inah. A Lai Siangtho mun hong tamteh cimtak kik leuleu inah. Tua dan ciah a Lai Siangtho kong sim ngiatngiat teh kong gen sang zong a kicing zaw ni a um kai ciangah gen ciam lo kai ciah hong hi dan a hi thei bangah kong gen hi inah. Ei leitung mihingte zong cikteh si ding cih zong kigen thei lo ei ciah i sih hun ding pen denteh zingteh thaiteh cih kigen thei lo maw. Tua ei ciah tuicin tun hun ding zong kuaman thei lo. Noah in bel gen in a, Noah in zong a tun hun ding pen ciangtan tuan lo maw. Ai ciah hong tun hun ding pen amau zong Noah in gen napin tembaw lam ding, tembaw sung pana amah a tuang teng bek mah suakta ei ciah Noah in gen napin a ya amau sang lo inah zuih um lo. A nuihsat, kinuih sansan le inah tua teng tawh amau hong bei inah Noah i pen Pasian it le Pasian thumang khat ahi hangah Pasian thumang khat le Pasian a it ahi ciangah Pasian in tua tembaw sung panin amah le a innkuanpihte suahtakna ngahsak ahi ciangah eite zong thuman i zuihteh i beh i phung ahi zongah i kinaipihte khawngin zong bangci ah hong nuihsan ahi zong hong thupi seh lo mai thei. Ahi hangah tua dan mah ei zong Noah dan mah tua dan ah hong kinuihsan hunteh i lungkiat lo ding maw. Khat ni khat niteh thuman i zuihna en zong i phuahtawm i zuih hi tuan lo ei ciah maw. Lai Siangtho sungah a om mah i zuih. Pawlkhatten ei i lungsim deihna bang le ei i sanna tekah kizui tek ahi a pawlkhatten amau lungsim deih bang zui, pawlkhatten Lai Siangtho deih bang zui ci ciah tuate nih bel a kilaite sau mahmah maw. A thu zong a kiselte kizozo lo. Khat in ama lungsim gengen a khat in a Lai Siangtho tawh gente a lungsim genna sau zaw a Lai Siangtho genna tom zaw cih dana ei deih banga kigen tek ei ciah thuman khawng i zuihteh a thuman lo mah in hong buaisak thei ei ciah kiging tawntung, i kiging tawntung ding kisam hi. Tua hi ciah Noah te innkuan dana Pasian zahtaka na khat peuhpeuh tungah lungkia lo a lungmuanna le lametna tawh thadah lo taka Pasian thumante i zuih zawh nang kuamah peuh kiging tawntung ni. Tua hi teh, tua kong gen teng tua ciang hisak ni la, ken a minute ong en kei, ong en leng la thei lo kai teh. Kei i gen theih tua ciang hin cin ka laihuan lai bang ong phawksak zawzen na. Ka laihuanpi bang ong phawksak zawzen na. Hi dana thugen dingte ka hun ong tungte bel ka gen ding teng bei pah sangsang ina. Tua ciang cisak ci ni la gen khia lo le ong maisak un la i neu a peka, i neu peka kipan i simsim saite. Tawm khat a ki-renew kik suak mai lo dia. Tua teng ci ni le lungdam. Kisehna banga mete, thu hong gente hi, ngate tungah Pasian in a nidang sangin a thugen siamna le ama gam a zai semsem theih nadingin hong zatsak semsem ta hen. Ina, hia matgawmte i gawm kikal ina thu, hih thu tawh kisai kei i thangahna tawm khat hong gen ning. Bang hang hiam cih leh Malaysia ka tun zawh kum 11 le 12 a lut ding hi ta. I lawm le gual teng lengleng ta le kei leng thei lo ina. A hiang Pasian ina ngaklah loh nading le hih Moses le Noah thu pana tinkhansa tampi ngah e maw. Moses tung pana Moses lam pen gen masa leng. Moses tungah bang tinkhansa ngah ka hiam cih leh amah kei pen ka lungduai ngiat lo. Heh bakbak. Heh, tun heh ziau. A den ciang minute 5 khit ciang ka hehna thei nawn lo. Tua ciang hih tangah biakinn a giakte bang ken ni, Sabbath sim han den. Hih ka hatna pen ka gitloh man hi lo ina. Hun pen tambu tha ding mete, ka deih mana ken han pawlkhat in pen kei a gilo tangsak den kei inah, a hiang tuate pen mete ka gitlohna hi lo inah kong itna le hunte zat siam ding cih deihna tawh ken a gen hi inah, tua ciang hih Moses pen a lungduai mahmah ahi ve. Kei tua bang hanga Moses deih kei hiam cileh, amah pen a lungduai cih taka lungduai, kei lungduai lo. A hiang pen Moses pen ngak, na ngak zo lo, a lung a duai mana, a duai hanga pen aman na ngak zo lo inah kum 40 sung pen aman a thaman na sang kik inah, tuate a tawpna cianga ama i khelhna hi lo maw, hi Israel te mipihte i khelhna hanga aman pen Khanan gam ngah lo. Inah tua i ciah i zong mihing pen kicinna khat zong nei lo, ei mihingte. Tua i kicin lohna pana mete, bang ahi hiam ka kicin lohna Topa aw cinah, nisim inah Topa mai-ah thumna bawl inah nisim Topa kiangah mawhmaina ngen leng pen Pasian in pen mawhmaina hong pia den. Tua i ciangin zong Moses dana ei pen lungduai lo kha mah ding hiang, a hiang inah thungetna tawh Pasian kiang nisim inah kalsuan khawm leng tua len ei zong vangam lut thei ding hiang cih tua Moses tung pana tua teng khansa ka lakna. Tate Noah tung pan bang hiam cileh, Noah pen ama upna khahsuah vet lo, Pasian in tua hi o a cileh hi a tembaw lama pen kum bangzah sung lam, kum 120 val lam miten hai lua ci ko inah min bangbanga a ko hanga pen aman a upna khahsuah lo. Tunah ei mihingte pen kicinna nei lo. Hong kigensia ding, hong kigensia ding, hong kisimmawh ding, bangmah nei lo cih dana hong kisimmawh ding. Tua ciang tunah ei Seven Day te pen, ei pawlte pen, Adventist te pen bang hiam cileh, pawl dangte tawh kibang lo. Inah en i upna pen len tentan. Tua ciang miten ei pen a paikhialte cih dana hong ngaihsun Noah banga ei zong i upna pen khahsuah lo ding maw. Tua khit cianginah hih Noah tungah bang hiam, bang ten khansa ngah kei hiam cileh, Noah in ta thum nei, Ham in a pa pen, Noah in Ham i mu, a nuih pen a mu hi lo ahi ve. A muh loh hanga pen Pasian inah Ham pen samsiatna ngah. In tua i ciah ei zong pen mi khat peuhpeuh pen bangci ding, simmawh lo ding. Tua khit ciang kuamah hih pilna nei, pilna nei lo ci inah a sintan khuaicha lo ding inah, a kibanga Pasian inah mihing pen a kibanga hong bawl ahih maninah mite pen it theih ding tua tawh hih Moses le i Noah tunga ka ten khansa lakna tua a tomcing inah i kong gen hinah, hih adjustment te manma inah tunah Sansan tung panin lasakna ngai ninla, tuate amau Sansan khit ciang amau thum lakah khat hong kiseh ding inah tua inah a mai-ah hong gen ning hi. Tua ciang tunia i piakkhiat phaltaka i piakkhiat sumpi i ngah zah pen 137, ka lungdam. Kiginkholhna om lo hangin hoih ka sak mah leh la tomno khat ahi Hong Ompih Den ci la tawh Topa min phatna nei nuam ing. Lametna nei lo, cinang thei loin, panpih ding nei lo, zai thanem laitak, hong kem hong huai ding, hong ompih den ding, lungzuan e hong nem ding khat om gige hi. Lungnop tawldamna, deihna sapna teng hong cingsak thei ding, zai thanem laitak, hong kem hong huai ding, hong ompih den ding, lungzuan e hong nem ding, vanlau Kha Siangtho. Hong ompih den a tawntungin, zum le hiam lauhuaina khempeuh hong nawkpih. Hong ompih den a tawntungin, lam hong lek lau nawn lo mailam nunna. Lungnop tawldamna, deihna sepna teng hong cingsak thei ding, na lamet laitak hong kem hong huai ding, hong ompih den ding, nungzuan e hong nem ding Vanlai Kha Siangtho. Hong ompih den a tawntungin, zum le hiam lauhuaina khempeuh hong nawhpih. Hong ompih den a tawntungin, lam hong lak lau nawn lo mailam nunna. Hong ompih den a tawntungin, zum le hiam lauhuaina khempeuh hong nawhpih. Hong ompih den a tawntungin, lam hong lak lau nawn lo mailam nunna. Topa minthanna ngah ta hen. Hele. Zang nop thei mahmah hi mate guai tuni a i sermon-te. Na kiginnate uh mate nakpi takin thupi hi. I zakzak ngeisa dan tawh a kibat hangin ah i zak ngei loh tampi tak hong pulak khia na hih man a nakpi takin lungdam hang. Kei bek mat pia hi leng bel a vekin ah a khatna pia gai dih ka ci hi in ah, ka lawmte nih a om pen no a kipia i teng hi kamsiatna hi. Tua kei le kei a bang a mat a kibang gai suk hi zen ai ve. Nak siam theih lua mate. Khai le lungdam hang ei. Dena Sia Thu Mong cih bangmah in ah, a nai tawh, tua ciang a muai a action mate, tu le